يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. معاشر المسلمين، hadirin wal hadirat, sininna patona malebbikku, tomatoa malebbikku, sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka rahmati. Tabe taparajang addampeng. Iye pakengkaki makkukkue tania elo simatata. Naiyakia engkai elo'na Puang Allah Ta'ala ri lalenna. Iyako meloki mabbicara angke, de'na gaga colebbi angke iya engke narengngi Puang Allah Ta'ala iya wettue. Kita tidak akan berbicara tentang bagaimana harta. Kita tidak akan pernah berbicara bagaimana kedudukan. Naiyakia, iya maladde'e isukkuruki makkukkue nassabari magai, nasaba yalai sareng pakengkai aleta natojokka tudang-tudang ilalenna tudang-tudang pappedeceng. Nasaba de'na iya manenna tauwe, Pak, mulle malai sareng tudangengngi decengnge. Naiyakia, nasaba maddibolai apatiroanna Puangnge, iyana nassabari naparellu ipaddibola werikkada alhamdulillah. Nassabari elo ulle simatani Puang Allah Ta'ala, atau pada engka pole takkappo sitarupa ilalenna gau-gau malebbi'e, ilalenna kedo-kedo madecengnge, seraya kita datang berbagi duka dan berkirim doa lao ri ale'nai tomatoatta. Dan saya yakin dan percaya, ale'na Pak Jinni makkukkue, Bapak dan Ibu, benne weddingngi napatalle Puang Allah Ta'ala riolo tamaneng, marennu pada mita manekki. Dan ini keyakinan kami, Pak. Maka saya adalah orang yang tidak pernah berani mengatakan itu tauwe mate, Pak. Degaga matena tauwe. Aga pale engka anu ipaleppa cinampa na ipajokka matteru. Maka kita tidak boleh berkeyakinan bahwa yeko pura ilemma tauwe timonro tuttung yoko kiburna, itu tidak, Pak. Yeko mate tauwe, ketika orang telah dimakamkan, maka Allah akan berikan kemuliaan orang-orang seperti itu ketika ada orang-orang yang telah meninggalkan kebaikan. Iko engka to salai anu deceng, Pak. Sininna itu to purai ilemma mario maneng tu narekko engka deceng yakkiringeng ri alena. Dan saya anggap almarhum, insya Allah, majami to makkeda mamase Puang Allah Ta'ala engkani onronna ku suruga. Apa buktinya, Bapak dan Ibu? Degaga pakengkaki makkukkue, Pak, ko tania passengereng. Saya mohon maaf, Pak. Almarhum wedding jaji narekko to mabbicara waramparang, mega to mega waramparanna, Pak. Banyak orang yang secara harta mungkin dia banyak, secara kedudukan dia banyak, tapi apa pesan dalam kehidupan? Bukan hartamu yang menentukan, bukan jabatanmu yang menjamin, tapi bagaimana kebaikan yang kita tanam, Pak. Demi Allah, demi Allah, watakkalena almarhum de'gaga pada taita mata, tapi maddibola ri anakna nennia wija-wijanna. Iyanatu nakkeda to panritata, iyako meloko mappedeceng, aja na iko mudecengi, pagguru memenni anakmu mappedeceng. Nasaba mage, Pak, Make ega tau, iya ko mateni tomatoanna, mabelani passainna ku anak-anakna. Nasaba iyaro decengnge, Pak, lettu mekko tomatoae. Kebaikan itu cuma sampai pada orang tua. Tapi iya ko makanjai paddimunrie, Pak, de sigaga tomatoae nonroi ti makkiro, Pak, okko si ada'na makkita. Dan alhamdulillah, Pak Jimmy sudah melakukan salah satu titah Allah dalam Al-Quran. Aga narampe Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge, yeko pole cappu-cappu mumbo, yeko pole mate-mateta idi atanna Puang Allah Ta'ala nabaja nasangadi, jangan pernah tinggalkan dzurriyyatan dhi'afa. Iya tellae dzurriyyatan dhi'afa, generasi yang lemah. Paddimunri malemma. Aga bettuanna? Malemma waramparang termasuk, malemma passengereng termasuk to, malemma paddissengeng agama termasuk to. Inilah dzurriyyatan dhi'afa. Maka alhamdulillah, dari beliau kita bisa banyak belajar. Bukan perkara gampang 30 tahun kita membesarkan anak-anak. Itu bukan perkara gampang. Tapi aga pada melo yala makkukue, Pak. De'gaga sangadinna saya pribadi ingin mengatakan, Pak, kita masih jauh daripada hal-hal yang baik. Oleh karena itu, tennapodo apolengetta ilalenna iye wennie, insya Allah, di samping kita nanti berkirim doa, mamagi-magi pada weddikki pada to magguru, kira-kira aga makanja yala akkatenniang sarekkuammengngi namadeceng akkatotongeng linota makkotoparo akhiratta. Sekarang kita mesti berpikir, tabe, de nawedding maladde ijampa linoe na de nengka yalai sara akhiratta. Nasaba mallaleng maneng itu, Pak. Ipallaleng manekki. Tabe, Pak, Pak, Pak. Mallalekki di? Agate pallaleng? Agate pallaleng? Ajeta? Ajeta di? Yang mengatakan kaki kita diperjalankan, angkat tanganta. Meloka mitai makkeda niga tau ajena ipallaleng ku Puangnge. Kita mita perjang ada pengi. Yeko engka tau makkeda ajewe ipallaleng, berarti pahallaheremmi itu. Nasaba engka tau, Pak, engka ajena, engka tau ipaddibolang sukku ajena, tapi iyako iro siddie nala Puang Allah Ta'ala, degaga gunana itu ajeta. Aga iro, Pak? Makkeda bicaranna to panrita hakikie, sitongeng-tongenna ipallalengnge tania ajeta, yakkeppa messu muttamai ilalenna watakkaleta, itu ipallaleng. Ruh inilah yang diperjalankan oleh Allah. Ruh inilah yang Allah akan berikan kebaikan, Pak. Maka iyanatu saba'na iya ko mate tauwe, diangkat seketika ruhnya, kemudian dikembalikan kembali oleh Allah. Aga saba'na? Magi Puang Allah Ta'ala napalisi pemeng nyawana tauwe? Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Melo'i Puang Allah Ta'ala pitakko sininna pura mujama. Aga pura tapigau, aga pura tajama, aga pura mupukedo, tidak akan ada yang terlepas daripada catatan-catatan malaikat Allah. Kau boleh berlindung dari pandangan manusia, tapi demi Allah, kau tidak akan pernah lepas daripada catatan-catatan malaikat-malaikat Allah. Makanya mohon maaf, yeko engka tau, Pak, napigau mopi anu nacacce Puangnge, masih istiqamah melakukan keburukan dan kau merasa aman, mohon maaf. De'na metta itu. Kenapa? Akan dihamburkan oleh Allah keburukan-keburukan itu, Pak. Na de'mu mate narekko de mita maneng itu jolo. Tidak akan ada kezaliman yang dilakukan oleh anak manusia, Pak. Mohon maaf, di akhirat kau dapat, tapi di dunia kau mesti mendapatkan. Makanya tabe teperjang adampa, tu magguru maneng mate, Pak. Napa itu amatengengnge yagguru topa. Nigi-nigi to de nagguru alena mate, Pak, manrasa-rasaki narekko to melo mate. To melo lagi mammotoro, Pak, iko to bunga mammotoro, to magguru pa mammotoro, nappa to macca. Iya ko de nengka tagguri matewe, nappa matu to melo mate, aga melo ibawa. Tapagguru memang aleta mate, biasa mo tapagguru aleta mate. Biasa mo? Biasa mo? Magi di napitu mi to mette. Biasa mo tapagguru aleta mate? Taggurui laloi. Pette mate tapaggurui mate satu tabe. Ye ko meloki paggurui aleta mate, tabaja-baja jolo laleng melo itu lisu. Paddareki. Yetu ko paddare, Pak. Ye ko marepa inola lalengnge jokka dare'e, malappa lalenna tu. Makko totu te ko meloi mate. Jadi iyetu lalenna te ko meloi mate dua. Engka laleng maroppo, engka laleng mapaccing. Engka laleng kabo, engka laleng mapettang. Aga nassabari? Pole okkoi bateta mappabbiasangngi aleta baja-bajaiwi laleng lisu. Pette bateta ibajai laleng lisutta. Yang pertama, de nagaga agaga makanja ipake passadie pagguri aleta mate, ko tania bicaranna sempajangnge. Sempajangnge mancaji agguruangngi ri idi, ipagguru memengngi aleta lisu ri Puangnge. Aga saba'na? Nasaba iko to melo massempajang, Pak, isalai maneng agagai jolo. Engka tolo masigi, Pak, nabawa mana bola? Engka? Degaga di? Berarti itu pe sempajang napagguruki salai jolo agagatta. Engka tolo masigi, Pak, nabawa mana waramparanna? Magai? Nasaba sempajangnge napagguruki salai maneng agagatta. Maka tiba saatnya ketika ajalmu datang, janji Allah akan turun. Apa janji Allah? Innalladzina qalu rabbunallah. Pura maneng itu itoddo makkeda alena Puang Allah Ta'ala Puang. Berarti itu idi pura manengki kado. Iya manenna idi, iya, idi maneng, pura manengki ipakado. Tegaki monro ipakado? Sering kita dengarkan, Pak. Ketika Allah mengambil janji para hambanya di dalam rahim ibunya. Ketika Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Alastu birabbikum?" Iyeko anana ilalang pettangngi indo'na. "Alastu birabbikum?" Majeppi mokka ga makkeda iya Puang? Apakah kau akan berjanji bahwa saya adalah Allah? Maka baik mengatakan, "Qalu bala syahidna." Iye Puang, idi Puang. Berarti iye ko to pura kado na to jaji. Berarti ada bingkisan yang Allah titipkan dalam kehidupan ini. Apa bingkisan itu? Innalladzina qalu rabbunallah. Iye toddo'i makkeda alena Puang Allah Ta'ala Puang mappattentu. Iko alena Puang Allah Ta'ala Puang mappattentu, Pak. Mohon maaf, manusia tidak boleh protes. Eh, Puang, maje uti malasa, Puang, aja na mapprotes. Eh, Puang, maje uti makkututtu, jangan protes. Ya Allah, kenapa hidupku seperti ini? Jangan protes, Pak. Orang beriman, de' nawedding makkutana, magi tapakkuaka, Puang. Tapi iparewe'i pemeng, Puang, deceng aga mutaroangnga, naengka mappakkua malakka. Bukankah setiap sesuatu pasti akan ada hikmah? Cuma masalahnya, Pak, iyaro idi timeloki masija. Timeloki masija iyaro engka gagai, Pak. Padahal terkadang Allah menitipkan keindahan dan kenikmatan, bahkan hikmah-hikmah kehidupan itu di akhir-akhir, Pak, ujian itu. Intinya, yeko to melo manyameng tuo, Pak, tapabbiasa jolo aleta, tapabbiasa aleta jolo lisu ko Puangnge. Bagaimana cara kita mengembalikan diri kita kepada Allah? Maka ketika seorang muazzin mengatakan, "Allahu Akbar, Allahu," aga bettuangenna? Aga bettuangenna ro? Allah Maha Besar, tongammoro. Tongammo. Tania to dare'e kaminang besar. Tania to. Makkumutoro kapang. Ya toh? Makanya mohon maaf, tapi ini yang kadang menjadi persoalan, Pak. Kita buru-buru menuntut keinginan dan kemauan kita di hadapan Allah, tapi kita tidak pernah ajak diri kita untuk berburu-buru ketika Allah memanggil. Watanna, watanna rupa tauwe, Pak. Melo maneng ipukengkang anu nakkattai, tapi sisenna Puang Allah Ta'ala makkati. Pura si matu jolo si. Magi nakua, Pak? Nasaba iro maladde nasappa, Pak, anu melo ini tamata silalona. Demi Allah, dunia hanya sekedar perhiasan sesaat yang Allah titipkan, yang mungkin akhirat itu akan menjadi balasan yang setimpal terhadap kebaikan. Demi Allah, Pak, maddupa-rupattu te matu ko melo imate. Itu bermacam-macam orang ketika akan meninggal, Pak. Ina nangnge wasengngi, Pak. Jadi engka to matu ko melo imate, Pak, malappa lalengngi melo nola. Mage biasa memang dilatihan. Pas nani di, Pak, melo menre tana toro, nissa mana guru-guru. Oh, oke monro tiku te, oke monro turu, oke monro menre. Magi mabiasa nola. Tapi ko bangsa naku, de mabiasa jokka, pasti tiba kutana-kutana, pasti to tasel-sel. Orang yang akan mati pun seperti itu, Pak. Engka to ko melo mate, Pak, tenang ni pappere. Kenapa dia tenang? Malaikat Allah turunkan. Napanonnoi Puang Allah Ta'ala malaikatna, napadangi to melo mate. Eh, malaikatku, padangi itu atakku. Alla takhafu wa la tahzanu. Aja namusureng tau. Aja malaka aja lo musuro mito itu atakku, naina tu atakku, iya lagi muddani kualena. Jaji engka metto tu tau, Pak, Puang Allah Ta'ala metto muddani ko ini. Biasa mo kinuddani Puang Allah Ta'ala. Biasa mo kinuddani Puang. Iya. Biasa mo. Pakanjaki, Pak, he. Tabe taperjang ada napana tu kapang tengkalina. Iya ko meloki missai makkeda muddani iro puakku okko ya gampang. Aga iro? Iya ko engka deceng melo tajama, ha? Iya ko engka deceng metta ladde iro deceng de nengka tajama naluru tappa macenning atitta melo jamai, samanna muddani Puang Allah Ta'ala ko iko tu. Magai Puang Allah Ta'ala narekko naruddani atanna, Pak, de napaja melo napalisu ri decengnge. Tapi biasa muddani Puang ko idi, tapi idi mabbali-bali. Makkeda Puang Allah Ta'ala, lono me mujami decengnge. Na biasa je tu nabaca pabbangnge, "Hayya 'alas shalah." Aga monrinna? "Hayya 'alal," wih, natappala maneng iro. "Hayya 'alal falah." Iya ko pura ko massempajang, pasti engka alabangeng napaddibolangeng ko Puangnge. Paling tidak, narekko tania tekke waramparangnge napaddibolangko, natambangekko Puang Allah Ta'ala cenning atimmu, sarekkuammeng timakanja batemu makkasiwiang. Ingat, Pak, nikmat yang paling tinggi yang Allah titipkan sampai saat ini adalah manakala hati masih punya keinginan untuk beribadah. Iya ko titi mula mupa tu ati, Pak, makkasiwiang, Pak, sukkuruki tu piara-piara ni. Apa iya ko de'na to macca piara-piara, nasalai kammaki. Nasalaiki tu. Wedding ga te, Pak, nasalai teppe, wedding. Aga je makkokkoe, Pak, na de'na wedding palessei teppe, na tengka manenni. Maka orang yang istimewa adalah orang-orang yang istiqamah, istiqamah merawat bahasa imannya. Iko to melo mate, Pak, oh, tania apa tu. Maka kalau ada orang yang sudah mempersiapkan jalan kembalinya, Pak, mereka akan kembali kepada Allah dengan kalimat istimewa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Irji'i, irji'i, lonomi, ila rabbiki radiyatan mardiyah." Puang Allah Ta'ala marennu, iko marennu tu. Jadi narekko to madeceng melo mate, Pak, siduppangngi tu elo'na Puangnge sibawa rennunna atanna. Tapi iko to masala-sala, iko tau gimpe, iko tau titti, nakkadami tu matu ko meloi mate, Puang, wedding gajaro kasi mupattanje-tanje cedde. Melo mupa, Puang, tuo. Magi namakkua passesse kalena. Nasaba iro pale narekko meloi mate tauwe, Pak, Perrina pappeneddingnge siengkang sibawa pappakatulu-tulunna setangnge. De' nawedding de' napita maneng ku, Pak. Masa kita sesse aleta ko mega aga-agatta, Pak, lebbi pi tasesse'na aleta ko to mega aga-aga na to mate. Lebbi pe sesse'na aleta itu. Nasaba magi nappa engka setang tipasele pelo napakkitatta. Ekehe. Eganna gagamu he. Eganna gagamu musalehe. Ita manenni. Dan itu Allah gambarkan dalam Al-Quran, Pak. Apa kata Allah? "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim." Yeko meloni mate tauwe, Pak, takkeppuni setangnge pole yolo. Aga nappita setang narekko engkai pole yolo, nappita manenni sininna lunra'na jama-jamang linomu nennia wassele'na karesomu. Kamanenni mita he. Ha? Siaga hettong pura muma, siaga nangnge dare'mu, ita manenni he. Magi nakkua? Kenapa dia menampakkan seperti itu? Makkarese sitangngi sarekko metto melo'i mate massessa kale. Hati-hatiki. Magi nasessa alewe? Taniana patu pa acilakangeng te ko meloni mate makkeda lau sessa toa aleku. Iko la wissengngi makkeda makkomoro ple usale maneng mo ple agagakku riolo pada riolo na de to jampagi ladde'i. Ini kan penyesalan, Pak. Maka ternyata Allah mendidik kita, silahkan kau mencari dunia, tapi ingat waktu kau punya bekal apa ke akhirat. Tidak menjadi masalah, Pak, kalau kita cari dunia, silahkan kita cari. Tapi saya teringat pesan guru kami, Pak. Dunia itu aja mupatamai okko atimmu. Okko napala limammu mutaro. Iye ko okkoi atie mutaro cenninna linomu, pole-pole matu Puang Allah Ta'ala namelo male taro-tarona, marenni mappessang. Tapi iye ko okke pala limae, Pak, datang sekedarnya, dititipi seadanya, ketika tiba saatnya tu kembali, tale Puang anu tame tu alai. Silakan kau ambil, ya Allah. Kenapa? Karena bahasa nikmat itu hanya sekedar titipan. Maka iko engkopa pappitarona Puang Allah Ta'ala, ko idi iko engkopa nangi aga-aga nataroi Puang Allah Ta'ala, ko idi paya jalalo tassekke-sekke ka iko engkamo. Saya tadi di mobil, kebetulan leppaka massempajang mangaribi di salah satu masjid di Tanjung Tilung. Nabacai Pak Imangnge, mohon maaf ya kalau ada namanya yang sama. Nabacai Pu Imang, "Innal insana li rabbihi lakanud." Lakanud. Ayat tuh. Iya kan? Engka modele'na atanna Puang makkita. Innal insana li rabbihi lakanud. Iya tellae lakanud, to de nisseng matterima kasih e. Sinnang iyaro tomatoatta riolo, Pak, narekko engka to mabetta-betta cedde makkeda pada ammo lakanud. Iya. Aga bettuanna, de nisseng matterima kasih e. Ada orang yang seperti itu, Pak. Iwerengngi pappenyameng takkalupai, iwerengngi aga-aga nassakka-sakkareng, iwerengngi alebbi-lebbireng nassekkekengngi, oncona to de macca matterima kasih. Ternyata Bapak dan Ibu, engka to ayatna Puang Allah Ta'ala ilalenna Korangnge, rampai magi kira-kira namasekke tauwe. Tapahamo ko makkedaka masekke? Tapahamo? Aga tasengngi ko mei ko makkedaka masekke? Makeddi to? Iya to, apa ko ke Belanda? Ko Belanda, de nakkeda te masekke, de nakkeda makeddi. Aga pale kiri gelang. Masekke. Saya meyakini, Pak, makkeda magiro pale Puang Allah Ta'ala nappesangkangngi maladde ipoji ladde pappenyamengnge. Karena menurut ulama kita, Pak, degaga nassabari nawedding mubba sipa sekke'na tauwe narekko engka aga-aga maladde napoji. Itu nassabari tu. Iyako engka aga-aga maladde ipoji, Pak, iyanatu biasa tu madaria sekkekeng. Contoh. Contoh. Magi te, Pak, namarejji massubang. Napoji ladde waramparanna. Napoji ladde. Jadi agi-agi, Pak, namaladde ipoji ladde, maka itu bisa menjadi jalan dan potensi untuk berbuat kikir. Napagguruki masekke-sekke itu. Maka seperti itu, Pak. Makanya Allah mengatakan, "Wa innahu lihubbil khairi lasyadid." Itu kan ayat, Pak. Magi na masekke tauwe, lihubbil khairi lasyadid. Maladde'i napoji agaganna, na degaga teppe maddibola, maka jadilah orang seperti itu. Maka alhamdulillah, yeko engka pappenyameng pole ri idi, Pak, masya Allah. Tapagguru-guru aleta matterima kasih okko Puangnge. Bu, Bu, iko engka to pampeangngaki aga-aga, aga tapadangngi tauwe? Makkeda memang, ah. Bu, Bu, yeko engka to malangngi malica 7 tong, aga tapau? Aga. Tengngerangngi, tengngerangngi. To massikkiri jolo, nappa to matterima kasih. Apa iya tu biasa ini, ko engka to pampeangngi aga-aga, mariolo terima kasih ini, alhamdulillah. Nah, iya kanjana, alhamdulillah dulu baru terima kasih. Magai, nasaba pole okkoi Puangnge pakedo atinna te mabbere, nasaba pole okkoi limanna te nalalo pabberena Puangnge. Alhamdulillah, terima kasih. Ye kongka gaga nalekki ambo anakna, akko tokki ro. Aja mo ti matterima kasih tuttu. Bu, Bu, Pak, Pak, ke rumah kunretta 2025. Iya makkukue engka lasanna makkunrai. Dua. Satu. Aja natapadai makkunrai, idi no biji. Satu. Iya ko tilimanna tuttu makkunraimmu, penyakit 2025 yang pertama, nakennai tekanan darah tinggi. Jadi itu padanna tuttu itu. Yang kedua, lebih bahaya. Yaseng bahaya nomor siddie, bahaya nomor dua. Agero, iya ko tuli mammekkoni indo anakta. Makna. Iya ko ti mammekko tuttuni, menre penyakit kedua. Agero, tekanan dana rendah. Tengkalinga ni, Bu? Tekanan dana. Tania tekanan darah rendah, tekanan dana, dana. Tekanan dana. Mohon maaf Bapak dan Ibu. Saya kembali. Yeko meloko macca massikkiri nappa matterima kasih, setiap nikmat maka baca alhamdulillah, nappa ki makkeda terima kasih. Pada mati itu ko to malasa, Pak. Iya ko engka to malasa na degaga teppe, degangngi darekene na iya dararinna. Beda tipis ya. Dareke, darari. Iya tellae dareke, Pak, tiba dareke. Iya tellae to maddarari, to timillo doang. Na iya tauwe, Pak, narekko engka to icoba nassabari lasa, na makurang teppe'na, lebbi mega darekena iya dararinna. Contoh, contoh. Yeko engka to mapeddi alekke'na, natappa makkeda, "La kasi peddi paje alekkekku, Puang." Nah, aga ro. Lasanna jo nateppu, nappa puanna. Metta mettokki malasa. Apa lasammu jo timu teppu. We, peddina je uttuku. Aga ro. We, kasi na peddina ulukku. Sedangkan Allah sebegitu sayangnya kepada kita sudah mengatur. Iya ko melo i mabbarakka paccobana Puang, paddioloi paringngerammu, nappa muteppu judulna lasammu. Eh, Puangnge, peddina kasi poncikku. Ah, bagus. Magai engkai sikkiri'e, nappai dareketa. Eh, Puang, peddini sikku. Aduh. Siapa yang mengajarkan, Pak? Allah yang ajarkan kepada Nabi Ayub. Tempona malasa Nabi Ayub, aga napau? "Inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Eh, Puakku, malasa laddekka he. Aga. Pertanyaannya, pernahkah kita seperti itu? Eh, Puangnge, masussaka, Puangnge. Eh, Puakku, marejjikka, Puang. Eh, Puakku, masessaka, Puang. Maka ujungnya istimewa, wa anta arhamur rahimin. Na degaga, Puang, wedding decengika ko tania mase simatata. Maka iyako engka tau, Pak, melo lolongengngi masena Puangnge, tapakanjaki bateta piara-piarai pakkasiwiangnge. Nasaba okkoi pakkasiwiangnge, Pak, napalalo Puang Allah Ta'ala lalenna pammasena. Idi mani bawang, Pak. Iyako engka to makkeda, "Depa jo melo massempajang, Ustaz, magai, depa nakkatta paringerrakku," jama bawang ni sappo. "Ustaz, depa jo ulle massempajang, magai, depa isseng bacana," kedo bawang no. Allah itu Maha Tahu, Pak. Nasaba iyako tuli itajangi, itajang makkeda meloki passukku-sukku, nappaki melo pigoi sempajangi, marejjing. Aga meli meta passukku. Meloki passukku kelo-kelo, degaga to pada-pada sukku kelo-kelo, Pak. Siddi lagi masigi to mabbere jama, pappa nalengi batena te rokok, magai, iyako anak muda rokok makanja lempuna, tapi ko tomatoa. Aga de goreng? Meloko pappada-pada kedona anak mudae. Mohon maaf, Pak, to sukkuru narekko najamani kasi. Mohon maaf, Pak, ini kisah nyata. Yo, itu. Sidanni. Jadi mani. Lanjut. Ngaco ko tu. Lanjut. Nah, ini kisah nyata, Pak. Mohon maaf. Engka ustaz pura maccarama. Menre maccarama. Iyaro tempona maccarama, sining mappammula bunga maccarama, salamaneng napigau passempajang. De'ga tuju. Mattengngangi maccarama, engka kasi tomatoa makka limanna. "Ustaz, ustaz, jolo, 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 jolo." "Magi, Pak?" "Wedding garo naseng tapalaba ka jolo mette, nappa si tapatteru." Makkeda ustaz e, "Mana teni melo maccarita, naiya maccarama?" Makkeda, "De cedde mo. De to umelo mabbicara metta, melo millo doang, millo doang ki." Oh, apa ko melo ki millo doang, ka de na marigaga. Jaji mette niro kasi nangi tomatoae millo doang, eh, Puang. Hah? Eh, Puang, tennapodo de nadapi matoa iya ustaz e. Aga na dua. Tengkali nomor pak doanna. Tennapodo de nadapi matoa iya ustaz e. Iyaro ustaz e, Pak, masela. Magi nengka millo doang ka masija mate de udapi matoa, kada dena. Wasengngi deceng illo doang ko magai. Magi nengka makkeda ka tennapodo de tadapi matoa, nasaba uppanna mudapi matoa, sininna itu nangnge anu mupauwe masalahna sempajang, de nagaga mammuka mujama. Pasti mupoleddingi maneng. Kau katakan sesuai dalil, orang yang mau sempurna ruku'nya harus lurus. Ketika ada tempat yang ditempatkan di atas punggungnya, maka airnya tidak akan tertumpah. Tapi ko tomatoa. Aga na gau? Kau katakan, sujud yang paling sempurna ketika kau turun dari sujudmu ada dua kemungkinan. Iya ko tania uttumu mutaro mariolo, limamu mutaro mariolo. Na engka tau kasi ko melo sujud sigetta-getta poncinna. Dan kau anggap itu salah, mohon maaf. Maka Allah memberikan garansi dalam Al-Quran, "Wa qul i'malu fasayarallah." Yako engka pakkasiwiang deceng melo tajama, tajama bawani. Persoalan kurang atau tidaknya kita serahkan kepada Allah. Itu makkotoni kasi pakkullekku. Aga pi alasatta de tassempajang nakuttu. Aga pi alasatta, Pak. Mohon maaf, Pak. Saya pernah ditanya, "Nak, wedding garo to massempajang, to mabbelle to? Wedding ga to massempajang, to maggosip to?" Aga padangi. Saya mengingat pendapatnya Gus Baha. Yeko engka tau najamai jae, najama toi decengnge, makanja itu. Magi na makanja, mohon maaf, Pak. De nawedding dipancaji alasan makkeda sukkupi ampe-ampe tenappa to melo makkasiwiang. Tapi iko engka tau napigau'i sempajangnge, Pak, najama mopi decengnge, najama toi jae. Tabe. Ala massia-sia mutu matu. Narekko tinajamani decengnge, Pak, nonroi siri natetta taccedde-cedde pappeja. Pasti nallupai taccedde-cedde, makko mettopa itu nacocok. Ye ko de pamulle pigau maneng decengnge, Pak, coba-coba toni aja dulu. Kasi mapprotes, saya pernah antar jamaah, Pak, di Mekah. Dia protes. Makkeda engka ke jeppe nasa deceng wedding coba-coba, nakkeda ka engka. Naka makko metto mutu jae biasa mujamai. Na coba-coba mi biasa jamai na cemmiko, pakko tere gere deceng. Coba-coba moi jolo. Aja amma na cemmiko matu, gangkanna mubali teppe'e. Makanya mohon maaf, Pak, tidak apa-apa dalam persoalan ibadah awal-awalnya kita dengan keterpaksaan, tapi dengan keterpaksaan itu akan terkikis sedikit dan sedikit, maka akan muncul nilai-nilai keikhlasan. Kenapa, Bapak dan Ibu? Allah yang menggerakkan, Allah yang akan menilai, dan Allah yang akan membalas. Tapi makkeda kapa tabe, namo maga ja nampe-ampe tassempajang tuki je. Namo maga pabbelliang tassempajang tuki. Iye magai, nasaba tabe, makkeda tu gurutta Kali Sidenreng, itimbang makapai, tenritimbang degagai. Iye kongka makapa engka itimbang. Iye ko degaga, aga meta timbang. Ha, aga meta timbang ko degaga. Iye ko engka makapa, Pak, engka nita mata. Makanya hebatnya agama Allah, diajarkanlah satu doa sebagai penutup. Apa kata dalam agama? Apa doanya, Pak? Rabbana taqabbal minna salatana. Eh, Puang, taterimangekka kasi sempajakku. Wa siyamana, taterimangekka puasaku, Puang. Wa qiyamana, sininna tettongenna decekku, Puang. Wa qu'udana, sininna tudang-tudang decekku, Puang. Wa takhasyu'ana, eh, Puang, tatarima te kasi nangngi kahusyuanku. Wa tadarru'ana, tatarima te kasi dararikku, Puang. Hebatnya, wa tammim taksirana, tapassukku-sukkurengnga narekko engka kuranna pakkasiwiakku. Aga kanja'na, Pak? Kurang apa lagi, kurang baik apa lagi agama ini kepada kita? Maka hebatnya agama Allah, semakin kita larut dalam kecintaan terhadap agama Allah, yuslih lakum a'malakum, maka Allah yang akan memperbaiki jalan-jalan kehidupan ta. Ingat, ketika Allah ingin memperbaiki jalan hidup ta, mungkin Allah tidak akan memberi kita harta, mungkin Allah tidak memberi kita tahta, tapi Allah memberikan engkau kalbu yang lapang. Maka dengan itu kau akan hidup dengan penuh ketenangan. Kenapa? Karena kau terikat dengan Allah. Pak, kau nyuruh, Pak, denre, Pak. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebagai kesimpulan, iya makkukue, degaga aga-aga pada maladde yakkatta-kattai sangadinna taroki aga-aga naweddikki to massengnge-sengnge ko to pura mate. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini, Pak, tempat kita menanam. Jadi, de nagaga tau matu, Pak, karena mega aga-aga naduppa, sangadinna to mega mattaneng. Iko melo i madeceng akkatotongetta, tabburi memenni passompereng aleta. Aja mucoba-coba lowe ko akhirat narekko degaga bokommu. Lomo lagi pasatanru tedo ko degaga mutiwi manrasa-rasa ko. Apalagi akhirat melo mulaui pada salama. Tapi saya mohon maaf, Pak, tabe, demi Allah, iyatu matu lalengngi tama suruga, Pak, maddupa-rupattu. Tennapodo pada engka manengki ko matu. Satu, ada orang yang dimasukkan oleh Allah dalam surga, Pak, tidak akan pernah dibuka lagi catatan-catatan amalnya. Aja mubukkareng. Siapa? Mereka yang istiqamah merawat salat berjamaahnya. Aja mubukka itu. Magi pura memeng napassadia tempona tubuh. Orang seperti ini, Pak, dinamakan ahlul karami wal afdal. Orang-orang yang diganjar oleh Allah kemuliaan. Kenapa? Di dunia mereka tertatih-tatih. Ketika orang bekerja, mereka salat berjamaah. Maka di akhirat mereka akan panen apa yang pernah mereka perbuat. Aja mubukkareng amalanna. Pertama suruga itu. Yang kedua, engka toto tama suruga, Pak, matana memang idecenna na iya pappejana. Ditimbang amalnya, baiknya banyak daripada keburukannya. Tapi ada yang istimewa, Pak. Qadarullah ini. Engka toto matu tama suruga, aja na Pak Bahak, iya na ceritana. Itimbangi decekku, 80 na dosaku, 20 mi kanjakku. Tenro ka itaru. Weh, lamu to nyawata. Iya to? 80 na jaku, 20 decekku. Qadarullah, ye ko matana ijana tena ye pappidecenna, Pak. Tegi monro itaro? Neraka. Tapi ternyata, Pak, ipatama ka ilalenna neraka, wal iyadzubillah, contoh. Iyaro Pak Bahar okki suruga, silessurekku. Maccenneni okko suruga, sappa ka de naruntukka. Tege jokka silessurekku laranna. Mappammula lantai atas lettu mariawana suruga, deje uruntu'i. Maka dia datang mengadu kepada malaikat Allah. Eh malaikat, padangi gare Puang, usappaji silessurekku ro. Pak, de'ni gaga wita ko suruga e. Maka Allah mengatakan kepada malaikatnya, loko gare musuri celleng okko neraka. Engkamme okkoro. Sisenna lo Pak Bahar neraka celleng, engka tongekka. Ah, lihat, Pak. Tuh isa neraka ya. Tapi apa keistimewaan yang diberikan Allah kepada Pak Bahar? Kata Allah dalam hadis itu, Nabi mengatakan, Pak, "Akhriju ma araftum." Eh, ko to makanjae, iya ko to isa surugae, iya ko musappai silessuremmu, iya ko musappai sahabatmu, kau cari sahabatmu tidak kau dapatkan di surga, datang ke neraka untuk cari. Ketika kau dapatkan, kata malaikat kepadanya, "Akhriju ma araftum." Nasuro ko Puang Allah Ta'ala, iya ko engka to misseng okko ilalenna neraka, passui. Keluarkan orang itu dari neraka. Karena kenapa, Pak? Syafa'atul ukhuwah. Pattulunna silessureng tongeng-tongengngi. Maka iyanatu sebabna napasangi to acata, sappa memenno tau, sappa memenno sahabat yang bisa ketika satu saat yang akan menggenggam tanganmu ketika kebaikanmu tidak dapat mengantarkanmu ke surga, maka tangannya yang akan meraihmu untuk dimasukkan ke dalam surga bersamanya. Tasappa memenni. Iya ko tite tauwe, Pak, iya ko tite te madeceng onroni sibawa. Iya ko tite te ti masala-sala gauna. Aga dipigau? Salaiwi, tapi tello doangengngi. Makanya kan agama sebagai kesimpulan mengatakan, seburuk-buruknya orang, poji taunna, abbeangngi sipa'na. Iko engka tau maladde tacecca, aja tapinrai bateta mappangkauka deceng ri alena. Nasaba magai sipa'na tona tacecca narekko engka pale tacecca. Tennapodo idi maneng na insya Allah nawerengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan, na de' napaja itamba-tambai pappedecetta, Pak. Makanya terakhir yang saya ingin sampaikan bahwa yeko engka tau, Pak, malampe umurna, ada dua kemungkinan. Satu, melo mopi tu Puang Allah Ta'ala mitai tattamba decetta narekko to mateppe. Tapi narekko to de'na mateppe itambai umurna, bisa saja melo mopi tu Puang Allah Ta'ala tajengngi tobatta. Silakan kita jemput hidayah kita masing-masing, Pak. Silakan kita mencari dan merendah iman kita masing-masing. Karena kenapa? Hari ini adalah milik kita, besok belum tentu kita hadir. Saat ini kita mesti bersua, tapi besok belum tentu kita seperti ini. Makanya liqaul iman, liqaur rahmah, pertemuan karena iman, pertemuan karena rahmat. Insya Allah, tennapodo di tempat terbaik ini kita dipertemukan oleh Allah, maka di tempat yang paling terbaik, Tennapodo kasi pada napasiruntu manengki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyana kapang sempat rampe-rampengaki, mamagi-magi pada engki mabbarakka ri sisita maneng, sininna ada patujue pole jello simatane Puang Allah Ta'ala, na sininna werekkada tappasalae pole ri alena itu mabbicarae. Allahul muwafiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiqi was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu. Allahumma arhamhu. Allahumma afihi wa'fu anhu. Allahumma taqabbal a'maluhu wa taqabbal hasanatuh. Allahumma ij'al kuburahu rawdatan min riyadil jannah. Wa la taj'al kuburahu hufratan min hufarin niran. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aslih li ummati Muhammad. Allahumma arham li ummati Muhammad. Allahumma jubur li ummati Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Muhammad. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Wa na'udzubika min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba', wa min ilmin la yanfa', wa min du'ain la yustajaba lah. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah, wa na'udzubika bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin, bi barakati suratil Fatihah ala kulli niyatin salihah, syai'un lillah wa khususan ila ruhi abaina jinni, syai'un lillah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Bapak Ibu sekalian, itulah tadi pengajian takziah yang disampaikan oleh Ustadz Haji Rahmat Salim, LZMA. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada hikmahnya sebagai motivasi untuk beribadah kepada Allah. Magi-magi weddikki nawereng Puang Allah Ta'ala hidayah untuk papole ibadah kepada Allah. Baik, Bapak Ibu sekalian, ya, silahkan dinikmati kue yang kami siapkan. Ya, eko ditulle palabai, ya, karena ada sesuatu usur, ya, we, sitakke tona hatainu. Ya. Mudah-mudahan menjadi passidakkai, ya, karena kami sudah siapkan, niatkan pahalanya untuk orang tua kami almarhum, ya. Makasih banyak, Bu. Makasih banyak, Pak, Om dari Makassar, ya. Pak Haji dari, ya, Padang Pamekka yang meluangkan waktu untuk hadir di tempat ini. Makasih banyak semua Bapak Ibu sekalian yang datang memberikan dukungan moral kepada kami. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, sehingga nawerengngi Puangnge adisingeng untuk makkasiwiang ri lino, nawerengngi Puang Allah Ta'ala napatuju-tuju jama-jamatta, sehingga weddingngi ilolongeng amupakeng ri lino makkotoparo asalamakeng matti, insyaallah sebenarnya. Terima kasih banyak, demikian yang sempat kami sampaikan. Sekali lagi, Bapak Ibu sekalian, kami mohon maaf sekiranya dalam kegiatan ini ada yang kurang, ada yang salah, kami mohon dimaafkan. Demikian, kita tutup dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Demikian, wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Ibu sekalian, para keluarga, ya, keluargaku mana, Iya. Jadi kenapa wamengka tabantu untuk mencicipi makanan. Iya. Tamaki mai. Iya. Baik yang sudah mempunyai yang belum. Ya, dupu-dupu sakit, naik sakit. Ya. Namo tu sessannu katalah. Apalagi tapai-tapai tabantu kan, Bapak sekalian. Ya, tabantu. Untuk kemudian cicipi hidangan yang kami siapkan sebagai bentuk sedekah kami untuk orang tua kami. Ya. Kepada orang tua kami, para imam, para syarah, insyaallah setelah kita nikmati, ya, hidangan di tempat ini, kita akan lanjutkan tahlilan di atas rumah. Ya, insyaallah kamu ngaji-ngaji mopi ya, saya matahlilan ki, ya, di atas nanti insyaallah kita lanjutkan. Demikian, bagus.